Василий Бочкарев саха норуотугар дэгиттэр талааннаах дьонтон биирдэстэрэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ол курдук кини СССР худуоһунньуктарын, Арассыыйа суруналыыстарын, маны тэҥэ Арассыыйа уонна норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолар. Василий Васильевич Бочкарев олунньу 11 күнүгэр 1944 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Дүпсээн нэһилиэгэр төрөөбүт. Онон боһотурдааҕыта 75 хаарын санныгар уулларан олорор саха норуотун чаҕылхай уола буолар. Киһи дьүһүнүн дьүһүйүүгэ оту кини тугун билиэххин наада. Ис дууһатын, майгытын, халаахтыбын ордук үчүгэйдик билэр дьонун дьоҥҥун дьону бэйэлэрин оннук тахсан иһээччилэр. Онтон Үчүгэйдик билбэт дьоҥҥун суох дьону буоллаҕына ыйы-ыйынан чочуйуоххун сөп. Ускуптубай бэйэтэ тахсар. Хайтыбай бэйэ соһуйаҕын. Илии чочуйбуту. Кини Москубаҕа Суриков аатынан художественнай институтка скульптор идэтигэр үөрэммит. Бэлиэтээн эттэххэ, 70 сылларга үлэлээбит, үөрэммит кини көлүөнэ худуоһунньуктара бары олус чаҕылхай талааннаах дьоннор этилэр. Баһылай монументальнай, ону тэҥэ станковай скульптураҕа отуттан тахса сыл эҥкилэ суох үлэлээтэ. Кини айар үлэтигэр ордук биир дойдулаахтарын уонна биллиилээх дьон бүүстэрин гипсэҕэ уонна боруонсаҕа хоһуйан үйэтиппит. Василий Бочкарев бүгүҥҥү күҥҥэ сахалартан биир тарбахха баттанар скульптор аатын сүгэр. Саха киһитин бу ис дьиҥ санаатын, тас көрүҥүн, сирэйин-хараҕын, моһуонун, олорооһунун наһаа үчүгэйдик кини биэрэр, табыллан биэрэр. Поэт Сэмэн Руфов, маны тэҥэ саха норуодунай артыыһа Иван Степанов, биллиилээх поэт Сэмэн Данилов, биир дойдулаахтарын Уус Алдантан төрүттээх Аҕа дойду сэриитин геройа Михаил Стрекаловскай уонна көҥүл тустуу хайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөх Николай Тарскай мэтириэттэрин Баһылай Бочкарев биллэр үлэлэрин кэккэлэригэр бэлиэтиибит. Маны тэҥэ Кини скульптордары кытары улахан монументальнай үлэлэри оҥорон турар. Ол курдук Горнай улууһун Аһыма нэһилиэгигэр бу сэриигэ барбыт аҕаларын кэтэһэн саха дьахтара үс муннук суруктаах олорорун улахан монумент турбута уонна кини төрөөбүт дойдутугар Уус Алдаҥҥа эмиэ оннук баар. Баһылай Баһылайбыт суруйбут айымньылара киэҥ эйгэҕэ биллэр айымньылар. Кэлиҥҥи сылларга төһө да ыырытыйдар, бэйэтин олоҕун уонна биир идэлээхтэрин туһунан суруйар. Бу соторутааҕыта кэм-кэрдии уонна олоҕум диэн 2017 сыллаахха таһаартарбыт кинигэтэ нууччалыы тылбаастанан айар үлэ дьонугар уонна бэйэтин үбүлүөйдээх сааһыгар сүҥкэн бэлэх буолла. Ото бу сэттэ саас, 75 сааспыт син этэҥҥэ Көс, көсө кэллэҕим дии. Онно махтанабын. Айыы таҥараҕа, табаарыстарбар, доҕотторбор, дьоммор-сэргэбэр. Василий Бочкарев үбүлүөйдээх быыстапката Национальнай художественнай музей саалатыгар кулун тутар 17 күнүгэр дылы туруоҕа. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай.